Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó 8 tut 14 cì kèní 21 cì vdòng taq kèní íe. Lv̀mboqrìí zìdùng màlvng vná dv́rò nø kùngshí vdùngø zìdùng tiqchv̀ng wà v̄le. Angí angmaq svng Pariserì pvtshì nvng Herod pvtshì svng pv́n vshvt nayv́lshìnøng a lòe. Wekvt angmaq nø angmaq vrùng nø nøngmaqí zìdùng màlvng vná dv́rshà rvtnø wàpà íe wae. Welòng svng Yesuí dǿm bǿà nø a lò we nø namaq zìdùng mèv́lànøng rvt pàwá nàrungnøng ma, akvt høq namaqí mèdúmnøng ma, akvt gø mècíngnøng ma, namaq nøt shègvlnønge ma, namaq nø ne nàdánøng nìgø mèyv̀ngnøng ma, vnà nàdánøng nìgø mètánøng ma, ngàí wedv́ngte wvng bǿngà rì mèmècø̀ngnøng ma, ngàí zìdùng pungwà chv̀ng wa vmøtnò nø vsvng 5000 svng vwá lv̀ngò ke vchérì namaqí kadv́ng jv̀ng rèkòlvpshà ma a lòe. Angmaqí ang svng 12 jv̀ng íe a lòe. Angí rá vsvng 4000 dvpvt shvngøt jv̀ng vmøtnò ke vchérì kadv́ng jv̀ng rèkòlvpshà ma a lòe. Angmaqí rá shvngøt jv̀ng íe a lòe. Wekvt angí angmaq svng íni akvt høq mècíngnøng ma a lòe. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngzv̀r lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà.